Hello guys, narok nugui mangkana seng tiri sini gana gini bolong borok hai thupjak. Aboni yagulo seng naidong ne sini. Ani kami mu kita disturb kai dongano. Not nice mi tongawa seng borok nang. Ani kana sabjani abo tung kai mokol cikon kai kosom nujak tak seng tangi suglika khongna hanai. Seng tu guna beli. Rang sedono khongna thangmani rang tujak kiasa khogana kiasa rang tin bai nawon hanai aboni yagulo seng lekhlai ka busung mani rang les lek bali ani hama thaknga thakti thanga thanga tamnane mane khogoi tui hileka hebben nong no phununglia ola seng rom dang nasi ampore sana fakya abo saino fai seng saino soboya rang sara khogoi ampore sengara rang sak khongmani yagulo orang sak seng saino sogoi salaya Chinese bai obono hono sang sengati hai tam menu tong hanai tongo ngai sini menu soboya okai siu sao awo samos no hono borok song seng salanya kya salanya no okai sop sa awo togo song sa saina baila ani awo saina basang thang 5 serang bumani song sa song sa ka bo chai thokja ka sin gunda het bona sol planar gai amo sai ni kya sai ne meni song se no tamjani haingo duli sai ni kya au ka sai ngam pore mi a I chong kaya au kai sai ni kya gunda het bot thinyo bot thikyang kai ang sayata hai hene bon sakang sasaruang gai bot thinya nai tongo thetinya mani bosaka teskri thigilak so gai am trai khini kya am sai ne mani sosimli kun teskri thia hai hene salai kya gai chatan bokhor kom mutuman tongo sangaran rangsak no boros subai nyai o rangsak duani gai am bagai nokla kya boro talangai huiri mano hone gai joton se kaham kan nokono am bagai noko phai wansuk suka wansuma wansuk tongo hab bising da phom nai na leptin kinaro phom nai gai aboni yagulo decide kaya ang pokada timang guri tongai gai kal birthday thang pai kya sin birthday baby ingai I ko amo hono mana emo na sang bin birthday o malanya nhanga oka temo oka jemo amo temo jemo obrok jotono amoni birthday o falejak ngai bin birthday gift ngai Thailand ne tu himani Thailand no thangai Thailand ni chocolate Thailand ni chocolate no bonugui wow looking like a wow nka pra like rogratika looking like a wow nai oh baba ingai kisa risk no bin chehra na khenyo buya buto tokma ngai obro go jotono sini Japanese rok Korean rok aing ni phai sokoibe mani invite do bong kai Myanmar ni ngai abon pore reading khasini amu reading tungo tearing zak bini birthday celebrate khanyo ni angkisa tabo style ke kok sai khnar nai nongno an khorang style ke bo khana kai nor khana tok jana hema dongo abo kai Myanmar bai
abo Kim Jong ni bini relative kalayo South Korea ni abo khai Kim Jong kai abo khai sini amuni sini komui bin ka babu amuni bupa kek ekdom style khai khum dajak kek ra lai happy birthday to you ne happy birthday to you happy birthday to you ade kai lai ra lai jong lai ra pai kai samno segang sarno anda sarno bim babun saro dukhona gajai kisa logi nokhari phaimna musungani lama riya na hade gang thangmalia gar na asugai naima tong hata dukhona phano tita khanya ga abani yaglo bongno chamanu ko yang musa khai reading ngi nokhona ni hindongni ngai tabo thaya sekang bong gip tam mang khanai na obo budak khogit lang thamano hanai ngai nai tongo bong gip rong mamani abo jotono o South Korea Thailand nong mal sokai mani container tei সমুদ্র tei pasung puro ngai সমুদ্র tei pasung puro no khogoi narango paina to mai adobo khogoi to bai mani karon sinyang joton kereng mang ngai obono naji obo khai somoyo bati rok nangmani karon ngai somoyo sabaya barang aro dait langoseng sabai mato seng saim payong ka daituna nangnai sabaya barana khai ambagai aro daituna bagai bati rok relai kha motamoti bati rok relai akolai 3-4 bati sokpajak sini aro kobongma bati mani karon kai kobongma item tongmla safuro kai nini momo hundi nini chowmin hundi egg roll hundi joto nongka ba alada ka pack khanya bagai alada bati naw haim bagai ngai obni yaglo sini aro norong nongui manai ang tu mani Thailand ni chocolate or Thailand ni chocolate khulugi nai lekha Thailand ni chocolate no borok wasima nujaya ko ambagai bor Thailand ni chocolate no salanya hani laleka ngai obongkha obo sabjan sinmai binchera flix aga nukjagai ang sarak malia sabongkha ba naji celebration kalaimani ba celebration chocolate jaka kai omoni pore ang khai hingka ang sanani hinani gabus borok saria hanai seglai jonglayo toba angolo segai saiti ke ang already khok paijak borok saimia ang khogai already ani ungkulga daitanjak borok saim simaya borok sai simaya ani bokorogo tamu cholitong hai hene yang aste kai bong mani ok side khebega side khemani yaglo sang to bong na acting kai tongkhang bong buskango tamno ne kai sang trek onai mani yaglo no norok nugui manai oro bisingo tam tong tongo James tongo agi obo emna khai o chocolate dok thagoni amal ne haiklai tongbai kha obo kesamung thambai kha deha ketal tuna nakha ang Nestle company rongno ang request khani especially norok ani nai tongkhang kai an video share khaibedi Nestle company ni oro sogonya nangano karon obo atim bokong nanya silaka tak sungbo ketal kun mungsa segredi nang kai chili sauce ok phan dairedi kinaro budi chajang nai rok ang suggest khanyai ani budi no share khaji Nestle company rok nanyang thung o Nestle company rok nang do iko jemon ang Thailand ni tumani o busu unique o chocolate
bwslai nangkhaino dir kwlui laithong kusuna snaya ati hengna unique tongnai ngadiba na o chocolate rok norok bo bazar o je kono jaga nukha hingkai paina mankha hingkai to pai chadi he kai ano sadi specially request khaji comment khai ang Thailand ni pai tui ruphaina ani Thailand o ani kaka song mama song tongo ang bongno sahori nai parcel khairo dine borong ano ri roh kanyo ang nongno ri roh nai ta ngai especially norok comment khai sakang kai request khai ke ang nongni GST naya GST free norok order khai manai anyang te asik no ani kok blai hambai